Ibá Rohingya Vision News. Aijja 4 tarík Februari 2014, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Rohingyare wafes Bormar uzu théli nodibálla hoiyé Amerikar torfottí. Areggúa harahari dibar toiyari gorér manúic dhola gorí. Arkanor mamlare hókumotor torfottí hál gora foribó buli hoiyé Daw Aung San Suu Kyi ye. Hóboror kúlasa. Arkanor ektorfiya hámlar zoriya Rohingya musolman ókkol decótti neeli Bangladecór uzu aizar gode itarare wafes théli nodibálla Amerikar hókumotor torfottí Bangladecóre zur diyé. Ín baade Koksbazar elakar kemp ókkolot asé de Rohingya ókkolore hókumotor no de insani hámdordi modot doiya ókkolore ijazot dibálla yó dorhas goijjé. Bormar babote uñsol tokkar mocuwara doiyar de Bangladecór bidec woziror uñsol tokkar zimmadar ókkol mulakat óiye de ere zur diyé de. Bangladecót asé de forbaci ókkol edde rejistar goijjá nai de Rohingya musolman ókkolor mamlare Bormar loi aró matta mocuwara gorí zaibo buli Bangladecór zimmadar ókkole mocuwara doiyare hoiyé. Geille bosór 2012t Arkanor mazé ektorfiya hámla goronor zoriya Bangladecór ikká aigiyói de Rohingya musolman ókkolore Bangladece goilto node de ín baade dec bidecór hókumotor no de insani hámdordi tonzim tinnúare Koksbazar kemp ókkolor mazé golibálla pabondi lagai di raikké. Bangladecór kemp ókkolor mazé rejistar goijjá 30,000 lóti asé, rejistar no goré de endilla 3 lakor uore asé buli hoiyé. Hókumotor jamaat parliament membar zibá Butidongor nomainda ibare Home Affairs Ministry ttí Bormar fulicor bodnamir duc diyéne sual goríballa mataiyé. Kilaidongor Fosim Farar oin dórai diyé de mamlat fulic ókkole nize táki Rohingya ókkolor górot oin dórai diyé buli decóitta ókkole hóbor diyé de iín DVB midiyar mazé U Shwe Maung e hoiyé de iínor babote presidentor hókum mozin Home Affairs Ministry ttí dola ói takid goríbo buli U Shwe Maung or Facebook or mazé leikké. Parliamentor speaker U Shwe Maung e president U Thein Sein or torfottí ciçí ekkán gosí faiyé. Ciçí yíanor mazé U Shwe Maung ore fusár asár goríbar age boríballa dorhas goijjé. U Shwe Maung e DVB r intarviu mazé decór edde Bormar fulicor bodnam edde fozzatolla uskai diyé buli presidentor ciçír mazé boyan goijjé de yían U Shwe Maung or Facebook or mazé yó leikké. Ziyánolla U Shwe Maung e parliamentor chairman edde parliamentor speaker U Shwe Maung loi dui matta lóti mulakat goijjé. U Shwe Maung e honó raijjore ar fulicore bodnam no goré, ze kessú goijjé kanun mozin decólla edde decóittalla goijjé de, zibáye hámica decór cánti, wujud, torokki, kanunor hókum, insáf edde hók boraborore towajjo diyé. Yar age Kilaidongot fulice edde ektorfiya foson Mog ókkole Rohingya musolman ókkolore kotol am goijjé, fulicor sairzen ekzon haijjé de yíanor jowabi karwai goijjé de yíanolla United Nations High Commissioner for Human Rights or torfottí Navi Pillay ye sinta zahér goijjé de yó asé. Arkanor mazé duwá somacor mazé fozzat óiye de inor babote Daw Aung San Suu Kyi r hondilla nozoriya asé de yíanor sualor juwabor mazé Daw Aung San Suu Kyi ye Bormar mazé fottí koum edde fottí dormor manúic ókkol táki aiccé. Yá Arkanor mazé ze fozzatun ór, iín agor lóti ói aiyér de, yá ódde no. Lekin osol mamala óiye de mamalare hál goríballa. Hon torika loi hál goríbo de yían bicí zoruri buli Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Mamala ekkán hál goríballa bekkúnottú ara bicí behétor hál óiye de lenden gorón buli yó hoiyé. Zabana yían ek gúilla tái fare de zabana no, dec ekkáno sira gorí tái fare de no, ar mane de dormo yó sira gorí tái fare de no, bekkún mili zuli táki fare de ar táka fore de zabana buli yó Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Ei duniyar mazé hon rasta loi, hon torika loi, hondilla gorí táka foribó de, iín báfa foribó de, fozzator babote báfa foribó de noó buli hoiyó mana goijjé. Ehón fozzator babote nozoriya zehón fusár loiyé yíanor juwabor mazé fozzat iínor hál hókumotor torfottí gorónan zoruri buli ar zimma buli yó hoiyé. Zodi siyasi tonzim uggúare rehenuma goillé honókkan mamalare galuk di nofaré, zodi endilla galuk dilé e ham nogoijjó buli hoiyóne yó juwab diyé.